Worldwide Fund for Nature India WWF ahin penchabatir piponsi Numati constituency arlo Jasamet Jinthong Hansea Hawar isi community forest aputhak chingki chethan padopon. Worldwide Fund for Nature India WWF kedamtang 1969 aningkansi India along sengponlo. Jasamet ke monit lapen ing nampi marat marenga pipen ningkan pharo setame dorapet thagrapet thekjia phansi labangso Worldwide Fund for Nature India sengponlo. Kadong carving long life kelang ratun doan pinil nudum non matke carving long life pen dak cintong hanse LP school matke patku kelam long sidulo labangso cintong hanse LP school long pini Jasamet WWF ahin benchipati piponsi pini ladak cintong hanse rong sirkep ni rong kep ni dubu alang itum pen kado we singwai singsai padu pono Jasamet bangke itum community forest kecerai komji phansi labangso amai bang padu pono masih ladak itu bahini koti dumpen do alang dumpen na pisi adu ini ku PPC kacing mai lo labang seputar ini aprang sih la karbeng long life anies sebentar kecil pajero zona corner di ponto ahok lo pini ladak koson si la WWF atum bang lo la pen ilitum kacing honai em sar retesting hita bang lo dalang li jumisen la koson si inam right kom jima pu labang so kethan ke mung bang ladak pen ang khan tekang lo athebo o jimi tu khan koson si ke do ke thak misen dia pan athe non ke ilitum malong madu ta chini horlo athe arlong sangti da pen thengpi thang ke pavir pen chenglok ke kai mata arniwang ta judun e tasila so thengpi thang ke padovya je phan langroi langjeng asu sa kolang pa ke thui phan pula bang so kan simung lo sar tum han ta kadu han ta chorol lang li ke carving long aru pen ke lang li tam dak official member lo dak WWF lo silang lo pasang pen lam CCP ni labang so tum ladak carving long to kanu nang tum penang anadin nang tum check ponong lo carving long ke penangan labang so community forest kabe join ni jara hin ben sami dro kerai komdun Jasamet tum ke carving long ke tum ke Jasamet ke tum ke chiki ke ingnam rai kom saki tum han Jasamet forest tum han si tum forest so sami penangan claim ponun e la son kili nam de da doping lang la WWF pen jong si tum carving long labang so to kanu tum jong si labang so community forest jong si tum claim pon polte ko PPC li long ji ma pet ko PP la sa klar dak pana sini Lalu ini nom apor cilang nam lo beri tum nom kivi rapor tinggi tengrang bonon habit bonon langroi lang meka kikreng apor la si rong sortung same amit hang cilang nang po de mua POV tum han koson si itum lang citekang ma tinggi tengrang citekang nampi hai citekang long ma long le malai itum cibor ilang po atemne itum genon ke ilum inglong so ge lahai je chwa khadu lahai abe di tum sai chutiki na sme lang abe be sai chutiki na ko lasi aku itum ge theng sme ya ke nang sot han ga churi nang sme ya ke nang sot sme lahai me jong si itum jong si non pen power lap lo bote mo POV ni kan kem ni kan krep ko ki abe de Non an WWF India hinpen kachapatir pipon lake tiger conservation, saving our rivers and wetlands, mitigating climate change, conserving marine ecosystem, building a future in which human live in harmony with nature pupen chenglok penangan pirt helong monit lapen koson si marat marenga pipen danglok inglong longjon thengpi thengprang an sose kacharai kom thekjia phansi WWF India sengpon bom wangbom lo Lason ta thaksi Karbi Anglong district along setame penangan hawar ingnam pendanglok ason natural resources kena hok thepik anlo lasila bangso a concept mat hadam si koson pensi Karbi Anglong ingnampi marat marenga pi pendanglok ason kacharai kom thekje phan Karbi Anglong Autonomous Council a hinpen isi initiative and ponsi em reducing he Tourism Department lapen Water Resource Department in charge upon arpu pek ponsi koson si ronga soratum inglong longjon pen leaf lihura barsai kajoklem chodam thekjia phan WWF India atum pen chepatir piponsi Numati constituency along setame Jinthong Hanse ahawaralong isi awareness meeting padu ponsi WWF India aron atanga aputhak chingki chethan amai padupon News report Karbi Anglong Live